بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, bazan lor parol de Ibrahim alayhi salam, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Alor, Ibrahim alayhi salam, kouma finn relate par Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li ti konfirm linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, li ti konfirm lobeisans a Allah subhanahu wa ta'ala e lasoumision pou Allah subhanahu wa ta'ala dan so salat, dan so bann rit, dan so bann sakrifis, kourbani, dan so lavi an antie. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Koran, e osi finn ordonn nou, nou mizilman, pou nou inspir nou de lasoumision de Ibrahim alayhi salam. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e answit nou finn revel lor twa enn komandman ki to swiv millat, krwayans, soumision de Ibrahim alayhi salam. Alor, li ti soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Demin, frer an Islam, nou pe al selebre enn de bann pli gran evennman dan kalandriye mizilman, se Eid al-Adha. Eid al-Adha, se la pli gran fet dan kalandriye islamik. Kot la, enn dimoun, li pou egorz bann selwi ki ena lemwayin, bann selwi ki ena mwayin finansie, li pena okenn kontrint, li pa ti ena okenn det, li pa ti ena okenn irzans lor li, alor li ena larzan, li ti sipoze fer kourbani omwin pran enn par. E sa, se enn lord depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Selwi ki ti ena lemwayin, ki vedir lemwayin finansie, li pa ti ena okenn kontrint, e li pa'nn fer, li pa'nn pran par, li pa'nn fer kourbani, ki li napa pros avek musalla, ki li pa vinn parmi bann mizilman. Vedir, se enn avertisman tre sever de lapar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kourbani, frer an Islam e ser an Islam, se enn sunna de Ibrahim alayhi salam an premie. Deziem, se enn pratik ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pratike. Se enn lord depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer kourbani. E kourbani, se enn ibadat. Kourbani, se enn ibadat. Enn ibadat ki vedir, se enn form de soumision ki nou fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou soumet avek nou lekor pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou soumet par nou letan. Nou les Allah desid nou letan. Nou les Allah zer nou letan. Nou les Allah zer nou larzan. atraver zakat, atraver depans dan halal. Nou les Allah subhanahu wa ta'ala zer nou lazenes. Nou depans nou lazenes dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou res lwin avek dezobeisans. Nou les Allah zer nou lavi an antie. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Mo lavi e mo lamor pou Allah. Vedir tou kitsoz ki konport mo lavi, mo lazenes, mo lafors, mo larzan, mo lintelizans, mo letan lib, mo fami, mo zanfan, nou bizin, vedir, sou lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, kourbani, se enn form de lobeisans ki nou fer pou Allah subhanahu wa ta'ala, par depans nou larzan pou sakrifie enn zanimo. E sa lobeisans la, frer an Islam, li tre inportan pou montre Allah, pou demontre Allah nou soumision. Parski Allah, li pa benefisie avek nou laser li. Li pena okenn lintere avek sa laser ki ou pe koupe la. Allah pena okenn lintere avek sa disan ki pe verse la. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yanaluhu at-taqwa minkum." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha." Allah pa gagn okenn lintere, okenn lavantaz dan laser oubien disan. "Walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Sa ki Allah anvi trouve, se lapiete. Ki vedir, demin, fodre ki lobeisans prevalwar. Dan kourbani, se sa ki Allah, pli inportan pou Allah, se lobeisans. Eski nou pe obeir Allah atraver kourbani oubien non? Alor, ki vedir lobeisans, frer an Islam e ser an Islam? Lobeisans, se respekte komandman Allah e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Respekte sa ki Allah finn dir nou dan kourbani e respekte sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Toudabor, kan nou pe fer kourbani, nimero 1, frer an Islam, se ke nou asire ke nou lintansion li prop. Nou pe fer sa kourbani pou gagn rekonpans avek Allah. Pa pou dimoun trouv mwa, mo ena enn ta larzan. Pa pou dimoun trouv mwa enn gran dimoun. Pa akoz sink bef finn vinn dan mo lakour, vedir mo odesi tou dimoun. Se enn faver Allah. Si enn bef dan ou lakour, si de bef dan ou lakour, oubien ou pran plizier par, se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin remersie Allah selman. Non pa nou montre nou arogan, oubien nou fer vantar. Linsinserite, tre inportan. Avek sinserite ki nou gagn rekonpans. Alor, enn mizilman, li bizin sinser, mem li pran enn par. E sinserite, frer an Islam, li difisil. Si nou pa pran li kont, fasil, larogans, lostantasion, laswaf de, vedir dimoun koz bon lor ou, nou imin nou. Alor nou bizin tre inb, demann Allah pardon, demann Allah proteksion, ki demin, kan nou pe al partaz laviann, kan nou pe al, vedir, fer nou kourbani, kan dimoun pe get nou, fodre nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, frer an Islam, li inportan ki pandan kourbani, lobeisans Allah prevalwar. Fodre pa ena pelmel ant misie, madam, etranze dan ou lakour, ou responsab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou ki sef de lamezon, sef de lafami, lor sime, ou selman kapav konsey enn dimoun. Ou dir li, bay, ou pe fer erer, bay, ou pe fer haram, bay, sa Allah pa kontan, me dan ou lakaz, sa pa ase avek pou Allah sa. Ou pa dir, mo tifi, to'nn fer enn erer la, mo madam, to'nn fer enn erer la, mo belser, to'nn fer enn erer la, mo kouzinn, to'nn fer enn erer la. Dan ou lakaz, ou sef. Ki vedir ou bizin inpoz ou lotorite dan ou lakaz. Alladhina in makkannahum fil ard, bann ki Allah finn donn zot lotorite lor later. Lotorite lor later, mem o nivo ou lakaz, ou gagn lotorite. Mem o nivo enn masjid, mem o nivo enn sosiete, mem o nivo enn landrwa, sakenn Allah finn donn li enn nivo lotorite. Ki Allah pe atann? Aqamus salah, fer pratik salat, wa atawuz zakah, e fer ordonn zakat, wa amaru bil ma'ruf, ordonn lebien, wa nahaw anil munkar, e anpes lemal. Alor, dan ou lakaz, dan ou lakour, si pe fer kourbani, toudabor vey lor mixite. Pa les mixite, pa les pandan ki Allah pe sipoze desann so benediksion, finalman Allah so koler desann, parski ena haram pe deroule ant tifi, garson, etranze, dan sa plas kot ena haram, zina lizie, zina lekor pe deroule dan sa landrwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, aqamus salah, kan ler Zohar finn vini, kan ler Zohar finn vini, Si bousie la, li pa ankor fini, si bann dimoun pe donn koudme pa ankor fini, malgre ki li pa pou kapav vinn masjid, dan sertin ka, li bizin fer swalat dan so ler, met enn nat anba dan lakour, dan enn plas prop, alor li fer so swalat dan so ler. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Swalat, li obligatwar, preskrir dan bann ler defini. Bousie la, fodre pa li desid so ler namaz dan ou lakour. Bousie la, e bann ki pe ed li, fodre pa zot, zot deside si pa pou fer namaz, pa pou fer namaz. Ou oblize inpoz zot parski zot dan ou lakour. Alor donk, fer respekte swalat dan ou lakour. Fer respekte bann adab islamik. Ou zanimo sa. Me anfet, sa se sa propriete la tanporer dan ou lame. Anfet, se propriete Allah sa. Kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ihsan, bienfezans anver bann zanimo. Enn mizilman, li bizin lexanp ladan, ke sa kreatir la, li osi enn kreatir pou Allah. Kouma ou enn kreatir pou Allah, sa bef la, sa mouton la, li osi enn kreatir pou Allah, nou bizin konn azir avek kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer linzistis, pa fer abi, pa fer ditor. Allah subhanahu wa ta'ala kondann tout form dinzistis, tout form dabi. يا عبادي. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan hadith qudsi, يا عبادي, o mo esklav, إني حرمت الظلم على نفسي, mo finn fer linzistis haram lor momem, وجعلته محرما بينكم, e mo finn fer linzistis haram ant zot, فلا تظالموا, napa fer inzistis ant zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, okontrer, finn ankoler kan enn samo finn vinn ver li, finn inform li. Enn samo, enn zanimo finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn apros ar li, finn dir li, mo met, li britaliz mwa. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ankoler, ti ramenn sa sahaba alord. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn dimoun finn rant dan lanfer akoz enn sa. Linn atas li, ni li finn donn li manze, ni li finn les li al kot so nouritir. Allah finn bril li dan lanfer. Ki vedir so konsekans se lanfer. Akoz li pa'nn donn enn sa manze, enn sa ki ete sa. Pena okenn valer dan nou lizie. Me Allah subhanahu wa ta'ala, non, kouma ou enn kreatir pou Allah, li osi enn kreatir. Allah responsab de sa sa, de sa zanimo. Alor donk, ou pa, vedir, rant dan domenn Allah pou fer ditor so kreatir, so kreasion. E enn move madam finn rant dan paradi akoz enn de bann pli degradan dan zanimo, lisien. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir enn madam finn sort fer laprostitision. Alor, linn vini, li pe trouv enn lisien ki pe aswafe. Telman li pe gagn swaf, li pe pas so lalang lor later. Probableman later la ti imid. Li pe rod gagn sa delo pou rafresi so lekor. Sa prostitie finn gagn sinpati pou sa lisien, linn tir so sosir. Enn sosir modi sa. Sa sosir avek lakel li servi pou al ver laprostitision. Linn tir sa, li finn met delo ladan, li finn donn sa lisien a bwar. Allah subhanahu wa ta'ala finn rekonpans li paradi, inn pardonn tou sa zina ki li finn fer. Akoz enn lisien. Zordi nou pa pe koz lisien zordi, nou pe koz enn bef sakre, kot nou pe servi sa pou gagn Allah so plezir. Alor donk, tre inportan ki nou pa mal azir avek sa kreatir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sertin bann konsey. Premie bann konsey, se ke nou azir bien. Pou azir bien, nou bizin kone kouma zot enn zanimo anba. Nou napa fer amater. Pena 50, vedir dimoun pou donn lord. Ris par isi, zet par isi. Ou ti bizin fer lexperyans lor oumem, frer. Ou ena 100 kilo, bizin fer enn dimoun, fer nou kone nou atas enn lakord dan ou lipie. Apre, pran li, atas ar loto, ris li, trenn li 10 met, ou gete ki gou ena ladan. Abe, kouma ou kapav fer sa avek enn bef 1 tonn, hein? Ou pran lakord, ou met dan so lipie, ou ris li 4, 5 met. Be sey sa lor ou pou gete ki ete sa. Pou konpran ki sa soufrans ki ou'nn gagne pandan 2, 3 segonn la. Bef la osi ena santiman li. Ena soufrans ki li gagne li. Ou bizin apel bann exper kouma pou, vedir, zet enn zanimo. Pou pa fer li ditor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "وليرح ذبيحته." Ki ou soulaz sa zanimo. Ou trouv ou pe soulaz zanimo koumsa ou? Ou'nn kart li, so enn lipie drwat ena lot kote, enn lipie gos. 1 tonn. Kouma li tini sa la, hein? Ou'nn zet li anba, ou'nn ris li. Ou pe touf li. Ou pe met lame dan so nene, ou pe touf li. Ou pe pil lor li. Apre ou le gagn sawab avek Allah. Apre ou le gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin ena sign, non, kan Allah aksepte. Bizin ena sign. Me ou trouv kit sign ou, tou le lane kan ou fer kourbani, depann. Si ou fer li kouma bizin, ou gagn benediksion Allah, ou pou trouv sign la ou. Ou pou trouv bienfe la desann lor ou. Me si finalman tou le lane, olie ou gagn benediksion, ou gagn malediksion ar sa bef la an premie. Ou gagn malediksion ek farista. Me ki arive? Donk, frer an Islam, nou bizin ekout lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, soulaz sa zanimo e sirtou egiz ou kouto. Servi kouto la bien. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "La yanbaghi lil mu'min an yadhilla nafsah." Hadis ki raporte par Muslim, enn krwayan pa gagn drwa imilie limem. Ki vedir imilie limem? Li pa gagn drwa pran enn responsabilite ki li pa kapav. Al donn bann dimoun ki ena konpetans, ki ena lexperyans pou koup enn zanimo. Pa akoz ou'nn aste bef, alor ou garson gagn 18 an, pou montre bann zenn fi la la, hein, mo garson, li ki la la, li bos. Finalman, me li rouye sime, li koumans gagn vertiz. Ek zanimo ki ena lavi, ki ena rouh, ou pou fer koumsa? Aprann. Tou dimoun bizin aprann koup bef. Me koumans, vedir aprann alabaz. Koup enn poul, koup enn kabri, dousman, dousman, ou antrene, ou al swiv ek enn bouse experimante, donn li koudme, tou kiksoz ena enn aprantisaz. Pa ou fer laprantisaz lor enn zanimo, parski ou mem ou ankoler kan dan lopital, bann apranti ki yer 4 er fek vini, vinn deregle ou lekor. Pa ankoler, ou pa revolte, bann ki pena lexperyans. Kan dir, we, dokter la lexperyans, sa la fek termine, kot ou ale? Petet sa la osi kapav pli bon. Li kapav ena pli konesans, me selman lozik sa dan ou. Ou pou rod enn dimoun experimante parski ou plis, vedir, sir ki li pou kone kouma pou, vedir, pou tackle ou problem. Me koumsa mem, sa zanimo la, li parey, ou ti bizin swazir pou li kelkin ki pou plis, vedir, soulaz li dan sa eprev ki li pe pase la, pou fer ou gagn paradi. Ou bizin, vedir, pran prekosion, seki ou pa abiz lor sa kreasion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, frer an Islam, li inportan ki nou konpran ki lobzektif dan Lislam, lafraternite bizin prone. Fraternite islamik bizin prone. Seki sa laser, nou pa selman gard li pou nou. Petet ou pa kone, ena boukou dimoun pa partaze. Gard li pou li. Toutolan de lane, li pou manz sa, li pa partaz dimoun li. Me sa, se enn move mantalite. Me osi, ou pa partaz selman avek dimoun ki ou kone, ki ou fami. Partaz osi ek bann dimoun pov. Parski kifer, pou lemond roule, bizin ena ris, bizin ena pov. Bizin ena for, bizin ena feb, pou ki lemond la stabilize. Me bann pov, Allah inn met sa amanet dan ou lame. Si pa ti ena pov, kouma ou fer sadaka? Si pa ti ena pov, kouma ou gagn jannat atraver sadaka? Si pa ti ena pov, kouma ou gagn jannat atraver ou zakat? Si pa ti ena pov, kouma ou gagn jannat atraver donn laser kourbani bann pov? Se enn faver Allah lor ou sa, ki ou pe gagn lasans pou gagn bann frer ki dan dispozision ki ou pe donn li, partaz laser avek li. Tre inportan ki ou kone ki enn parti ladan, mwa, mo dir personelman, se enn lopinion, tir laplipar, gard kelke liv pou ou, parski ou ena larzan, ou aste ou. Demin ou pou aste laser ankor. Semenn prosenn, ou pou remanz laviann ankor. Ena dimoun manz laviann toulezour. Me selman sa miskin ki vre miskin la, so sezon apre, li pou perdi li. Alor donk, nou bizin, frer an Islam, pans nou bann frer, nou bann ser ki dan difikilte, donn zot, vedir, bann meyer par. Nou pa donn nou frer meyer par. Nou pa donn selman nou mama, nou papa meyer par. Lot la la, miskin la, li, nou donn li lezo, nou donn li gra, nou donn li lintestin. Ou krwar dimoun donn dimoun mizer lintestin. Lanplas li zet li, li donn sa miskin la pou manz lintestin. Sa kalite mantalite la, nou pou al ver destriksion sa. Si nou ena sa kalite mantalite, nou pou al ver destriksion, frer an Islam. Alor sa, se bann rekomandasion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me odesi tou sa kiksoz, kan nou pou get bann ibadat, frer an Islam, Islam pe montre nou, vedir, zwenn ansam. Inir, pa divize. Jamaat, se enn mwayin pou nou inir. Hajj, se enn mwayin pou nou inir. Kourbani, partaz, se enn mwayin pou nou inir. Pran par, se enn mwayin pou nou inir. Zakat, se enn mwayin pou zwenn, vedir, le ris e le pov. Lislam, li baz lor linite. Enn linite ki Lislam aksepte. Linisite d'Allah baz lor linisite e lobeisans pou Allah. Nou ini lor la. Nou inir dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa lobzektif kourbani. Nou fer Allah plezir e anmemtan lobzektif lor dounia, se ki sa vinn enn mwayin pou nou, vedir, konsolid sa lien de iman ant bann mizilman, parski Allah ki dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann ki ena iman, zot frer an Islam. Alor, tank nou inir, frer an Islam, nou lafors li for. Tank nou inir, nou pou ena, vedir, plis lafors, nou pou ena plis benediksion. "Inna yadallahi ma'al jama'a." Lame Allah lor jamaat. Ki montre nou ki lafors la, li dan linite. Lafors la ki kan nou zwenn ansam. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wala tanaza'u." Napa diskite. "Fatafshalu." Ki arive, nou pou fayir. "Wa tadhhaba rihukum." E nou pou afeblir. Napa diskite, parski nou pou fayir dan nou bann mision e nou pou afebli dan nou lafors. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou koopere, inir. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Tini ferm avek lakord Allah, "Wala tafarraqu." Napa divize. "Wala takunu minal mushrikin." Napa vinn parmi bann idolat. "Minalladhina farraqu dinahum." Bann ki'nn divize dan zot relizion. "Wa kanu shiya'an." E sakenn finn vinn bann group. "Lasta minhum fi shay." Allah pe dir ki Rasoulillah sallam, to pena okenn zafer avek zot sa bann la, bann ki divize. Donk nou bizin res inir, se enn mwayin pou nou refer enn relasion ki'nn kase, ki'nn afebli, ki'nn egratigne. Alor, tout au long de lane, nou pe viv. Parfwa nou parol kapav bles enn dimoun so leker. Parfwa nou pa tande ki nou koze. Parfwa nou koze, nou panse nou, vedir koze la les ale. Allah pa les nanye ale li, hein. Enn reaksion de nou par ki andeor kad, enn parol andeor kad, enn konportman andeor kad, zame li disparet sa. Li la li. Kot Allah nou pou trouv li. Alor, boukou erer nou fer ek nou labous. Boukou erer nou fer ek nou reaksion. Me se enn mwayin pou nou koriz sa atraver sa gran fet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Napa diverze ant zot. "Fatafshalu", zot pou fayir dan tou zot demars. "Wa tadhhaba rihukum", e osi zot pou afebli dan zot lafors. Frer an Islam, le moman pou inir souvan vinn devan nou. Se nou ki nou bizin fer zefor. Parski, frer an Islam, nou kondane a viv, vedir, dan fas a lennmi, Shaytan an premie. Nou kondane parski Allah finn met de group lor later. Hizbullah, Hizbu Shaytan. Parti d'Allah e parti Shaytan. Le bien, le mal, laverite, foste, sunna, bid'a, tawhid, shirk, halal, haram, jannat, jahannam, linisite d'Allah, shirk, tou lopoze. Nou tou, le krwayan, li lopoze de tou bann kiksoz ki pa bon. Ki vedir toultan pou ena enn konfli ziska le dernie zour. Toultan pou ena enn konfli ant le bien e le mal. Me pou nou reisi, parmi bann kondision, nou bizin inir pou nou kapav konfront le mal. "Walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara." Li koumsa sa. Tou dimoun ki pa krwayan, zot pou ena enn problem avek ou, swa par lignorans, swa avek enn konesans de koz. Par lignorans, zot pe mal azir anver ou, parski inn fer zot krwar ki mizilman teroris, mizilman barbar, mizilman violan, mizilman koumsa. E oubien, vedir ki zot kone ki tousala fos, me sa laenn la, li natirel dan zot leker. Donk, frer an Islam, tre inportan nou inir, e sirtou ki ena enn nouvel pe sirkile. Ena enn nouvel pe sirkile ki tre grav. Nou pa kone kouma nou pran li. Eski sa ki nou finn fer avek nou aksion, Allah pou koriz nou aster? Oubien, sa se enn de bann nouvo challenge ki nou bizin tini ferm pou nou pa fayir? Aparaman, gouvernman pe vinn ek enn lalwa. Gouvernman pe vinn ek enn lalwa ki bann lie de kilt bizin pey wastewater. Zis sa, ki vedir bann masjid, bann sosiete, yatim khana, bann zanfan ki pena mama, papa, bann ti bebe, bann vie dimoun aze. Boukou bann organizasion islamik sirtou, ki servi boukou delo, ena pe, kan zot fer zot kont, zot pou bizin ranbours gouvernman 1 milion. Kot pou al gagn sa, hein? Ena masjid 50 000, ena masjid 600 000. Gouvernman pe vinn avek sa, vedir sa proze la. Zot ki fer nou pans koumsa. Sa gouvernman la ki fer nou pans koumsa, ki sak fwa li vinn o pouvwar, li kraz mousalman. Zot ki fer nou pans koumsa, nou pa anvi pans koumsa lor personn, nou. Zot ki met bann sitiasion pou nou pans koumsa. Parski kouma waste water fini, si sa laport la ouver, pou fer nou pey delo. Zis dan masjid Baitul Nour, nou fer enn ti kont pou fer ou konpran. Ki pou ariv nou? Si nou la, sakenn dir, "Get to zafer, mo get mo zafer," be apre nou gete si pa vremem so zafer sa ou sa pa to zafer sa. Apre nou gete, nou gete. Zis dan masjid Baitul Nour, konbien delo servi? Si nou dir ena 200 dimoun, si nou dir ena 100 dimoun selman, nou pa koz bann lezot gran gran masjid, nou koz enn ti masjid Baitul Nour, 100 dimoun fer wazou. Ou kone kouma dimoun fer wazou? Ena li servi enn drom delo dan enn wazou, ena servi mwins, nou dir 3 lit delo. 3 lit delo par dimoun. 100 dimoun fer 900 lit delo, enn namaz. Sink namaz, konbien li fer? 9 fwa 5, 45. 4500 lit delo par zour. Par mwa, ti mil aster. Ou kone konbien li vini sa? Par mwa, 4500 par 10. Lerla fer ou, konbien fer? 45 000. Par 30. Al gete konbien milie lit delo ou bizin peye. Konbien milie roupi sa? Si fer ou peye. Alor, frer an Islam, tousala, nou pa kone, eski pinision Allah sa? Parski tou sa ki arive, ou prop lame sa. Parski sunna ki ti bizin fer, fer lakaz. Me nou vinn gaspiy delo masjid. Eski se enn pinision d'Allah sa, ki pe vini? Oubien se laenn ki pe konverz ver mizilman? Lede problem, toulede problem. Me seki inportan, frer an Islam, nou bizin fer tawba. Anmemtan, nou tini ferm ki nou pa, vedir, les nou, vedir, per, afekte, tromatize, oubien asize, krwaz lebra, parski kifer, se enn kiksoz ki enn drwa sa. Ena drwa relizie, zame finn ena, vedir, enn lalwa ki vini pou vinn, vedir, ofisielman, vini, vedir, vinn ras sibsid pou bann mizilman, bann organizasion islamik oubien relizie oubien lezot relizion. Nou ena fasilite, enn pei ki, alhamdulillah, bann relizion ena zot valer e ena zot plas. Alor sa se enn presedan ki danzere sa. Si sa laport la ouver, nou al aksepte oubien nou fer lindiferans, kan pou ras sa privilez, fer ou pey waste water, demin pou fer ou pey pou wazou, e pa pe kont twalet, nanye ladan la, fer ou pey tousala, apre pey lezot kiksoz, be enn ta masjid pa pou ena larzan pou bizin ferm masjid. Pou bizin ferm masjid. Parski si ena masjid, li kapav, vedir, ramas 10 000, 15 000 par mwa, ki so delo pou ariv lor 5, 6 000, 10 000 roupi, ena masjid, pena sa mwayin. Alor ki nou pou fer? Nou pou al gagn problem. Nou bizin kontign gard sa leta providans. Se enn faver Allah ki donn nou, nou pa pou les enn dimoun vinn ras sa. Pa akoz zot pena kas, zot met lame dan pos masjid oubien dan bann lie de kilt. Zot ki finn mal zer sa gouvernman. Pe inport ki gouvernman, nou pa pe koz pou sa gouvernman, ninport ki gouvernman vini. Si enn gouvernman pe vini, li pe trouv enn mwayin pou gagn larzan, par, vedir, ras sa bann privilez ki bann relizion pe gagne, pou li kapav konpans zot betiz, zot amaterism dan finans, abe la, nou Morisien an zeneral, ki li swa mizilman avek so bann masjid, ki li swa bann lezot relizion, bizin kapav trouv demin ki pou arive. Nou pa kapav res, vedir, inaktif e nou pa fer nanye, nou asize, kouma dir, bef kourbani, pe atann nou lamor, nou vini, apre demin ki arive? Non, frer an Islam, leve. Leve, ouver ou lizie, ouver ou zorey, ou lavwa, fer li tande, sakenn dan so posibilite, sakenn dan so kapasite. Si nou bizin reyni panel avoka, si nou bizin reyni nou bann, ayo, nou dir li, inshallah, Allah donn zot hidayat, reyni nou bann politisien, reyni nou bann intelektiel, reyni nou bann mousalman, ki nou fer, vedir ki gouvernman la, li gagn enn signal, ki li konpran, napa tous bann kitsoz reliziez. Napa tous kitsoz reliziez, parski sa li sansib, parski tou kitsoz konverz ver larelizion, se pou sa ki sa pei la ena boukou kitsoz de bon. Derapaz pa'nn arive parski ena bann dimoun alatet bann relizion, alhamdulillah, ki li swa kote islamik, me mem bann la osi, malgre ki tou dimoun tant pou dir, mi a dir sa imam sa, intel sa, pran bann dimoun relizie pou bann ninport. Abe par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sak segonn inn fini pare pou ena bagar rasial. Sa bann dimoun la, zot omwin saz ki sakenn pe, vedir, rapel zot kominote a lord, napa fer dezord, napa fer sa, napa fer sa. Me si demin, sa linportan, linflians relizion lor lasosiete mousalmann koumans diminie, koumans disparet, be nou pa pou ena okenn, vedir, pretex ankor pou kapav res an armoni dan sa pei. Fini, fini tro tar sa. Me fodre pa ki nou afebli bann institision reliziez akoz linkonpetans. Alor nou demann zot tou, pran zot responsabilite antan kel, sakenn dan zot nivo, pou ki sa pa arive. E nou fer enn lapel a bann dimoun ki ena lotorite zordi oubien demin, ninport ki lotorite an plas, pans bien sa ki zot fer. Napa get devan zot nene, pa akoz enn mwayin finans sa, parey kouma ale met lapolis partou, pran kontravansion, par sak zour gagn milion parski fer lakes vid. Napa fer sa avek bann institision reliziez, parski so konsekans li tre danzerez. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann dimoun konpran, fer sa bann lotorite gagn lasazes ki retourn ver Bondie. Solision la, gouvernman la, si li retourn ver Allah. Si sa gouvernman retourn ver Allah, li retourn ver soumision pou Allah, Allah inn donn zot sa lotorite. Allah inn donn zot sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ki posed lotorite. Allah ki donn sa gouvernman sa lotorite. Me Allah ki pe anvi. Soumet, soumet, obeir, res dan lalimit, pa fer linzistis, pa abize, ordonn lebien. Zot ena enn swa. Sa Premie Minis, li gagn loportinite pou gagn Allah so pardon, li gagn loportinite pou gagn benediksion avek Allah, retourn ver ledrwa semin. Koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala, pa selman pou les nou dan enn sitiasion, pa pou amelior nou sitiasion. Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so benediksion, parski sa mem zot krint, gouvernman la ki zordi ki problem. Li pa pe kapav manage. Li pa pe kapav handle sa presion finansier. De depans, pourswit, 35 miliar, 600 milion, par isi, par laba. Solision la, li tre sinp. Si zot ekout sa parol, retourn ver le Kreater, retourn ver lobeisans, propriyeter tou sa rises, li trouv odesi sa lesiel, li pe atann ki nou fer enn pa ver li, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer leres. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.